Ahora estoy, yo y mi prima hemos hecho un slime de agua. ¿No lo notan? A ver. Ya, ahora no tenemos los ingredientes porque ya los hemos gastado. Pero tomen notita, amigos. Tiene que ser silicona, pero bastante silicona. Nosotros lo hemos hecho con poquita silicona porque ya no quedaba más. Silicona, agua del caño, agua pura, pintura, pero poquita agua y también poquita pintura. Lo mueves y lo mueves y lo mueves y lo mueves y lo mueves. Ahí te va a salir el slime de agua. Y es pintura que tú quieras. Puede ser rosada, roja, verde, amarilla. O también no lo puedes hacer con pintura, no puedes hacer transparente. Es normal. Laura. Y entonces, aquí yo estoy. Y entonces, acá yo también estoy, acá otra vuelta. Aquí yo estoy en la cocina, donde he hecho mi pote que está manchadísimo. No se nota, ya, ahí está. Mi pote que está manchado. Todo el slime que yo he hecho. Pero para eso, para que todo el slime, tiene que haber todo lo que me para. Hola, Mateo. Estoy grabando. Que él también tiene su canal. Suscríbanse a él, suscríbanse a mí, suscríbanse. Yo les voy a decir a quiénes mis primos son unos youtubers. Entonces, se van a suscribir a mí. ¿Ya? ¿Y ese no es mío? No, ese no es tuyo. Ya. El tuyo es acceso. Se van a suscribir a mi canal, al canal de mi primo Mateo, MacProCraft. Tiene bastantes videos, también tiene videos de Minecraft. Entonces suscríbanse a mi canal y suscríbanse al canal de él.